Rimariyninchik, rimariyninchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla majella amataq llaqtanchikpa uqankichik kan wawqillaywan panikuna. Kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay kaynata riki chaykaramuchkanchik kay rimariyninchik nisqan programallanchikwan wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw tarikullachkanchik 28 noviembre killapi, 28ña noviembre killapas wawqichallay panichallay horanchikpas apurawllamanmi illakuykullachkan riki ña noviembre killa paqarin minchallaña ripuchakunqaña aviachakunqañam riki wawqichallay panichallay. Horanchikpas 8:08 de la noche. Ma rimari riki wawqillaykuna panillaykuna ma rimari kay programallanchikpi punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi rimakuykulla y kay qayna punchawtaq riki wawqillaykuna panillaykuna qayna punchawtaq kay universidad ukumanta ni punkumantachu ni chimpanmantachu nada sino ukumanta kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga kay ciudad universitaria nisqan riki pampapi kachkan riki machullay machu cuadrantin cuadrantin karu purinaraq aw chaypim riki llumpay kachkan chay suwanakuy chay delincuencia nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque mana primera vezchu sino achka kutitaña pasakun mana chayllachu hasta hasta violacionkunapas karqa hasta vacakunapas vaca locokunapas yaykurqa bueno notakun chaykunata pasaq killakunapi willakuchkaranchik. Qayna punchaw wawqillaykuna hina universidad ukupi kay moto taxi challanta riki suwarunku más o menos entre las 3 y 5 de la tarde. Kay wawqichallanchikpa riki kasqa kay estudiante universitario paypa kasqa motochallan chay motochanwan riki rin ama pasajepi gastananpaq a vecesqa riki pasajepipas carrotapas suyapayanki bueno estudion tukuchaykun ya motochanwan llamkapachakun riki chayna motonwan llamkaspan qullqita ganachakun seguramente chaywan mantienen ayllunta y kikinpas chay estudionta mantenikun riki aw y paymi kasqa riki estudiante de industrias alimentarias. Entonces qayna punchaw kimsa horasta riki rirqa clasinman chay clases prácticas nisqanman chay clases de laboratorio nisqanman chay kachkan riki hina kay universidad ukupi riki aw punkuta yaykuykuspa kay lawllapi kachkan chay puerta número 2 nisqa mana kay principalpi sino wak lawchapi riki aw. Entonces chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan chay Facultad de Industrias Alimentarias y chaypitaq riki kachkan laboratorionpas y chayman risqa práctica hinaptinsi hina chay universidad ukuman yaykuruspaña y kay facultadnin waqtanpi chay escuela pampachaykullaychik escuela o laboratorio porque chay llapanmi chayllapi kachkan mas riki wawqillaykuna pallaykuna chayman riki rispan chay ladullanpi dejaykun, rikaw. Ladunmantaqa pim aparunqa, pi qhawaqpa, seguramente algún estudiante, aw, o algún amawta quizás motoyuqpas amawtapas kakun, porque aunque mana moto taxiyuqchu amawtakunaqa, sí, moto lineal chayta apakachakun, rikaw. Pero ya fácil, rikaw, seguramente hukaqnin warmapa ninapaq, rikaw. Pero kaqay kay suwa hurquramusqa chay motochallanta wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspan pasachikamusqa, rikaw, mana ni punkupipas wachimanpas este, tapuykunchu, simplemente pi lluqsiq pi yaykuqpas yaykukun lluqsikun kay universidadmanta, ariki yaqa Jalapampamanta hinaña nisunchik chaynata wawqillaykuna. Kay puerta número 1 kay calle principal yaykuna chaypimi sumaq sumaq controlasqaraq warmakunaq yaykuchkan rikaw, sumaq controlasqaraq hasta manachun chay chay waqtallanpim chay hatun punku waqtallanpim kachkan riki escuela posgrado rikaw, chaypi manachu Antauropas chay presentación del libro nisqanta riki rurarqa kay Ayacuchopi ni yaykuchisqakuchu. Control chaypi maqtacha pim yaykuq piq lluqsiq. Pero waklawninkuna kachkan punkukuna chaypiqa no pasa nada, chaytaqa ima runapas yaykukun lluqsikun. Kachkansa chay facultadpi riki cámara seguridad. Chay ratolla riki como pichqa horasqa riki punchawcharaq chay ratolla riki solicitakun a ver camarapi qhawasunchik pitaq motochayta aparun, no hay cámaras. Kaqpas malograsqa. Y kunan tarirunku chay motota ña tarirunkuña qayna punchaw chay suwanakuy pasakurqa kunan tarirunku chay motota llapa imachankunapas hurqusqata chaypa sutin desmantelado mana llantayuq kimsa llantachayuq riki yachasqanchik hina chay llantachankuna kanchu baterian kanchu radionpas karqa seguramente imachankunaya karqapas uf desmantela motornintapas paskay ima rurakupas imayna chayna ninri wawqillayku ka asociación Señor de los Palacios nisqanpiña Palacios-piña. Chay motota tarirunku wischusqata mana imayuqta aw qarallantaña nin wawqillaykuna pallaykuna. Ay, llakiypaq riki wawqillaykuna pasakun kay universidad ukupi. Chaytayá kay actual rector de la universidad qhawaykuchun seguridad ya kachun wawqillaykuna pallaykuna warmakunapaq. Aw, porque mana chaynaqa allinchu riki aw. Mana chayaq cámara seguridadkunata riki churaykarichunku riki aw. Chay cámara seguridad churaykarinqaku hinaptinqa riki ya kanqa riki este kanqa riki ima hayka chay ukupi pasakusqanpas qhaway riki wawqillaykuna pallaykuna. Llakiypaq kaykuna pasakun universidad ukupi kay primera casa de estudios kay suwanakuy hasta universidad ukupi ukupi yachaq pasakuchkan hawapi dejaruspa chay riki hawapimi dejarurqa nispa universidad ukupi yachaq pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi ma rimari chayñataq chaynallataq qayna punchaw riki qayna punchaw seguramente riki kay llaqtanchikkunapi sachakuy pasakurqa incluso incluso Chikchiparan qayna punchaw chayaykamuspa wayrapas pukukun iskay hora y chaypi chaqay riki debiliarun riki sachakunapas kallmikuykun kay eucalipto kay plaza Grifo Plaza Emadi nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Antes chay wichaykamuspan mana ni chay cercanpi runatapas ni carrotapas hapirunchu rikaw, pero ichaqa mancharichin rikaw, sutillachu wichiykurqa rikaw yaqa chay sacha kuchuypi hinaña rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Ari chayna sachakuykunata apamachkanchik kay naturaleza rikaw. Antes kunanqa susikachaykamun qayna punchawqa locoyachakunmi. Aw hasta machu machukunaraqmi wichirimurqa llasay llasay wawqillaykuna pallaykuna. Parakachamurqa wayrapas atipakurqataq. Mana chayllachu, mana chayllachu, kay Tambo Lamar, provincia Lamar nisunchik, Tambo Lamar nisqaqa kay Tambo lawllam, provincia Lamar lawpi kay distrito de Oronjoy, chaypi chaqaya escuelata halaturun wawqillaykuna panchallaykuna, kay centro poblado de Putumay nisqanpi, Putukunay nisqanpi, chaynaraq kasqa Putukunay. Kay institución educativa nivel secundario Charles Robert Darwin. Chayna sutichamus kasqa Charles Robert Darwin, mas sutitaya chaytapas churanku Charles Darwin, chay chaytachi kuyanku rika chay runata, teoría de la evolución chay wiraqocharun. Kaqaya halarayakuchkan kay localninku may kanchu hatan. Qirunkuna chakananpas kaypi sutilla markallanña quedarullasqa. Mana wasiqkunan riki quedarun, qayna punchaw kayqa rikarqa, bueno, tardeqa riki clasepas manaña karqañachu, temprano claseta ruraykus 12 kama, seguramente tardenakama ruraykuspa riki avianakurqaku, kunan rinku kanchu colegio. Halallaña chaychik seguramente suspendiykuspanku, utaq mana suspendispapas chay chay kuchupiñapas ruwarqaku, bueno, mana chaytaqa niwanchikñachu, ña riki willakuchkankuña kay UGEL nisqanman rikaw, ña willakuchkankuña kay director riki ahí mismo riki willakamun, aunque qayna punchaw tardeqa willamurqaña seguramente, pero kunan riki un día de trabajo formalmente riki willaykamullanku. Y bueno, imataq kaypi solución? Ña ripukuchkanña watapas. Yaqa ni killa niswanñapaschu, yaqa chawpi killa hinallaña wawqillaykuna pallaykuna. Porque clases kanqa hasta 21, 21 nomás. ¿No? 21, no, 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 no. Hasta 19, manam 21 kamachu, 21 domingo. Hasta 19 de diciembre, entonces 19 de diciembre paqa kay semana, huknin semana, huknillantaña tukunqa. Solución karunqachu kay institución educativapaq? Poco difícil, a menos que defensa civil carpata quykunman, pero salonpaq hinaqa machulla machu carpakuna kachkanchu defensa civilpa, manachusmi, solamente habitacional chay taksa carpachakunallam riki, aw. Chay módulos nisqan listochu kachkan, ima chay módulos kaptinmi riki, aw. Iskay kimsa punchawpi riki, aw, lunespaqqa listoña kachkanman riki, aw. Pero sichu mana listochu kan chay módulos solicitananku, tramitanankukama, chaykamaqa watapas pasarunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay colegio Charles Robert Darwin quedaron mana hatayuq. Mari, mari wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq risunchik waka Panao lawmanraq wak Pachitea llaqtaman. Chaypipas llaki pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Maypitaq chay kachkan chay Pachitea, chay Panao wawqillaykuna pallaykuna Huánuco lawpi, Huánucopiña. Chaypi seguramente warmakuna pukllaspanku, pukllaspa warmakuna siempre que pukllachkanku, correkachachkanku kaylaman waklaman, aysanakuspanku, tanqanakuspanku, ichaqa wichikaykaramusqaku wawqillaykuna pallaykuna más o menos 11 de la mañana chay horata altomanta warmakuna, warmakuna altomanta wichikaykaramusqaku chaynata nin aka institución educativa Guamán Poma de Ayala del distrito de Panao, provincia Pachitea lawpi. Hayka warmakunan chay wichikaykaramusqaku? Pichqa warmakuna. Y kay qhawasqanchikmi wak fotota qhawachkanchik, piso pisum kasqa, primer, segundo, tercer pisoyuqmi kasqa. Chaymantachiki warmakunaqa riki como warma kasqankupi hina correteasqankupi o pukllasqankupi riki tanqanakaykamurqaku. Chaymansi riki ahí mismo riki qayanku, auxilianakunku, centro saludman apanakunku, chaypi chay primeros auxilios nisqanta qunku riki hina chay colegiollapiraq, porque mana kuyuchinaraqchu riki aw warmakunataqa como hina distrito ukupi, kay llaqtanchikkunapiqa riki distritokunapis taksallam riki aw institucionmanta riki pasanku, chaypi atendinku, chaymanta ya doctorkuna apasqaku riki kay warmakunata chay unamanña riki kay centro salud ukumanña. Primero auxiliota quruspanku. Chaypitaqsi riki kay warmakuna riki, aunque mana sutinqa liyinachu, iniciales nomanmi publicasqa kachkan sutintin, pero inicialesllata kaypi qusunchik riki aw. Iniciales CLD, 12 años, pay kachkan traumatismo encéfalo craneano, umachanta takarukura. TEC grave, mamallay, mama. Y chaypitaq riki kay TEC grave, grave kasqanrayku, a pesar de que centro de saludpi atendillachkarqaku, pero mana riki aguantarunchu, chaypi wañukullanman kasqa riki wawqillakuna pallaykuna. Paychiki chay punta puntarusqa riki wakiqkunata qhipanta riki, pay umachanta takakururqa. Chay nichkan riki grave daño cerebral severo, mallay mama. Umanpa riki chayarullarqa, umanpa chayarullarqa. Chay llaki riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta mamapaq y chaypi chay escuelapipas riki chaymanta seguramente prohibinqakuña, ama corrikachaychikchu nispa, warmakunas manchakuymanta, bueno, controlakunqakuña riki, porque ña qayarunña riki hukta y hukpas hukpas qayaynin facillaña kanqa riki. Chaynata ninku riki, hasta carrotapas chayna llumpa accidentakuqtaqmi, ahora antikurusunchikña nispami ninku, es salao huk sutikunata ninku riki. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna, lamentablemente wañukun kay warma riki. Iniciales C L D, 12 añitos. Wakiqñataq chay tawañataq hinalla riki atendisqa kachkan riki kay centro de salud ukupi. Manachiki nishu gravechu, porque grave kaptinqa referenciataña ruwamunmanku riki hatun hospitalman, entonces takapakusqalla seguramente kachkan paykunapa atendinallan riki wawqillaykuna pallaykuna. Llakiypaq riki kay pasakurun kay institución educativa Guamán Poma de Ayala nisqanpi wak Panao llaqtapi, wak Pachitea, Huánuco suyupi riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari, mallaymam upallarachinchik compañeroninchiktapas. Ahí está. Chaynata yachasqanchik hina kay Huamanga llaqtapipas kay iglesiapa chay waqtachan chay cornisa nisqan. Cornisa ninku porque waqracha hina lluqsimuchkan riki pirqamanta riki. Chay wichiykamuspa riki esquinachan lawpi wichiykamuspan riki ñitirun riki, ñitirun. Ukun lawman esquinaran wichiykamusqapas riki. Entonces ñitirus hapirun riki chaypi runata panchanchikta wañurachin, wakiqtañataq kirirun, warmapas grave. Y chayraq wawqillaykuna pallaykuna kay Ministerio Cultura riki allichayman churakullachkan. Kikinpa nisqanpi hinapas wawqillaykuna pallaykuna kay director de Ministerio de Cultura, okay, o Dirección Desconcentrada de Cultura ninchikmi kay Huamangapiqa. Pay ninña riki, ninña de que cementokunawanmi parchaparunku, chaymi cemento llasaykun, chaymi wichikaykamun natinqa. Punta abuelokunapa rurasqan chay materialtachik rurananku riki, kunanqa riki cementollataqmi fácil riki. Puntata abuelokuna riki chay yesokunawan, chay volcanmanta hurqumusqanku chay rumikunata kutaspa, runtukunawan, imakunawancha chay chapuspa riki mezclata ruraqku, y chaywanmi riki hina wasikunata ruraqku riki, gomata hina, pegamentota hina ruraqku riki. Bueno, chay tecnologiakuna manaña kunanqa kanñachu riki, kunanqa existe solamente yeso y cemento, ¿no? Y claro, pegamentos kachkan, pegamentos industriales nisqan especialkuna, más suavichakuna, más ligerochakunalla ari kachkan kunanqa riki, todo tipo de materiales. Bueno, mayqinwanya chay refaccionanqakupas, pero kaypi iglesiata wichqarusqakuña y ña churaparusqakuña kay lawman wak lawman chay andamiokunatapas riki, kay seguramente llapantaña chay cornisataqa raqrasqapas kachkan imaynaya chayta riki ruraykullanqaku riki. Temporal del arzobispado de Ayacucho nin riki, ay, arzobispadoman pertenecen riki kay local riki wawqillaykuna pallaykuna, porque hatun sumiki waklawninpim funcionarqa riki justamente instituto riki, Instituto Superior Tecnológico Víctor Álvarez Huapaya, chaytamiki antes localninta, local propiota consiguieron wak ñawin pukyupis chayman aparunku riki, chaypiña hawka kakuchkan riki, hinaptin kunanqa riki chay localqa local turístico, restaurante, chayna de exposición, chaynakunaña rikurirun riki. Y kay lawninpiñataq hinalla iglesia, y kay law waqtanpiñataq riki kachkantaq de escuela de música, riki, escuela de música Cóndor Kunka. Kay hawallatachu allichachinqa ukuntintachu imaynataya chay coordinachkanku kay tayta arzobispowan riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayllachu, qayna punchaw qawachkarqanchikta, qayna punchaw wayrachaykamun, achuqachaykamun, lukuchaykamunraq kanpas hasta chay granizada nisqanpas wichirimuspan riki, y chaywan chayqaya pirqakunapas wichikacharin riki. Y chaynakunataqa imaynata ruran, claro que seguramente chay privado, privadotaqa riki mana imatapas nanqachu, mana riki ni presupuestopas kanqachu, privadomiki notificaykunqachu chay aylluta ya kayta allichachiy, si no te multamos nispa, no sé imaya pasakunqa riki, porque ya huk lawkunapipas ari incluso kay programapi puni qawarqanchik, aw, kallin kallin purispa, mana llapan callepichu purirqanchik, no, wakiqkunallata qawarirqanchik, y kachkan achka wasikuna riki, aw, paqway riki, aw, paqway raqaykuna hinalla wichirichkaq riki, aw. Entonces chaykuna solucionana kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq kay Huancayupi mallay mama accidentellañama chaypi wak kay tayta John Carlos Guerra Cóndor mallay mama Condoraqmi kasqapas guerraraqmi kasqapas aw pay wañukullan wawqillaykuna pallaykuna pay llamkasqa riki vidreriapi riki aw. Yachasqanchik hina vidreriapiqa riki vidriowan llamkanku aw. Ay chay haykataq chay vidriowan chaypas yachaypaq chay vidriowan llamkay riki aw. Vidrio atiparusunki hinaspa makikitapas qururunmansi riki aw, haykata quruchikunku. Aunque maki wichinan kaptinpas hapinayki formalta ninkumiki. Porque kachaykunku llusullmanun ya vidrio pan cuchillo hina guili hina pasarachisunki. Ñuqa chay vidrio wawqillaykuna pallaykuna paquetintin wichikuykurun hinas chaypi trabajaqta kay tayta John Carlos Guerra Condorta hapirun. Hina pay llamkapakurqa hina kay Huancay ukupi kay hina centro ningo, centro Huancayo chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana sapallanchu chaytaqa ruwarqa, sino llamkaq masinkunapiwan, pero chaysi payta riki ñitirun wawqillaykuna pallaykuna chay camionmanta ariki bajachichkaptinku riki aw. Camionpiqa riki chay mayna llasay llasayta chay plancha vidriokunata apakamun riki wawqillaykuna pallaykuna. Policía rin hinaspa riki tapun imataq pasakurun nispa, chaymi nichkan riki ñam iskay jabataña apaykurqaniku kay carromanta nispa riki, chaypis carro placa rodaje DU1M884 ña iskay jabataña bajarachisqaku, chaysi riki ya kunanqa riki huknin jabataña kimsa jabaman pasanku, kimsanmanña riki aw, porque jaba jabachi kachkan paquete paquete. Chaysi wawqillaykuna hawanman wichikuykun hinaspan ñitirullan. Chay vidrio riki llasakun chay enteroqa riki aw, hatun rumi wawqi triplaykunam triplayqa riki menostaraqmi llasan chay vidrioqa llasakun. Hayka toneladasta chay sapa jaba llasan? 5 toneladas wawqillaykuna pallaykuna. 5 toneladas, mamallay mama, chay riki wichiykaramun hawanman, chaypi ñitirun pijarun yaqa usata hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakun riki kay Huancayo ukupi, kay Angarais, Moquegua nisqanpi, chay riqsinkichikpas kay callekunata ari, Huancayota riqsiytaqa riqsinchik, pero callen callenqa manañayá. Chaymanta riki bomberokuna, policiakuna rin yanapallanku, gruawan huqarillanku, pero ñamiki ñitirunña, pijarunñamiki wawqillaykuna pallaykuna, imaynata imaynatañama yanapanqaku, chaykamaq pijaruptinqa riki wañuchakullarqaña wawqillaykuna, panchallaykuna. Chaypi nichkan riki kayqa karun por error de procedimiento de descarga. Fiscalía riki chayman rin, fiscaliapas chaypi taqwichakuchkan riki pim huchayuq, negligencia por falta de materiales de seguridad nispachu multimanqapas chay localta, no sé, bueno. Fiscaliapa makinpiña wawqillaykuna pallaykuna, porque chay investigacionta kichaykullanña rikaw. Responsabilidad puede ser pues incluso, claro, localniyuqpa rikaw, incluso chay ñitiykamuspaqa chaynin purikuqtapas pitapas ñitirullanman rikaw, transeúntes, comerciantes, mayqintapas riki. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari. Chayñataq kay congresistakuna riki wawqillaykuna pallaykuna wakiqninqa riki, bueno, kay eleccionpi gananankurayku ganachakuchkankuña riki aw llaqtapa favorninta hinaspa ruwakachachkankuña imatapas llaqtapa favorninpaq, pero wakiqqa manayá, wakiqqa mana wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, incluso Keiko Fujimori riki aw, Keiko Fujimori wakiqkuna riki nichkankuña, bueno, llaqtapa favorninpi imatapas ruwasunchik nispa riki, incluso rimakachachkankuña llaqtapa favorninpaq riki aw. Incluso kay reeleccionman riq congresistakuna paykunapas urqukunata richkanku chay Limapi, Limapis kachkan urqukuna chay waqtakunap wasikuna, chaykunap comedor popularkuna kachkan chay chaykunapi purikachachkankuña. Incluso Norma Yarro paymantapas nichkanku, paypas visitansi, hinaptinsi a vecesqa mana riki chay puntata chayllaraq chay campañata ruwarqa riki yaykunam chaypis chaskirqaku riki alli-allinta chaskirqaku, kunanqa manas chaypi hinachu chaskinku, aschalla, mana ancha chaskinkuchu runakuna, pero chaskiqninqa siempre kachkan riki. Hinaptinsi hasta waqapakuchkankuña. Norma Yarrotaq tumpachkanku chay Vladimir Montesinospa warminmi karqa sipas kaspa nichkanku incluso chayqa kachkan Vladi videonpas nispakunaraq. Y kay Alianza para el robo de Tayta César Acuña, APP. Chaypi kay congresistakunañataq Eduardo Salhuana y Jorge Flores, paykuna riki apurawchallaman ya de una vez kachun reelección kay SUNEDU ukupi nispa niykurun wawqillaykuna pallaykuna. Reelección express, porque kay SUNEDUpis kunan gobernachkan kay APPistakuna riki wawqillaykuna, APPistas, Alianza para robar de César Acuña Plata como cancha. Y chaynapi riki apurawchallaman ya bueno kachun reelección nispa nichkanku, pero ña riki kay Asociación Universidades del Perú, ASUP, chaynata Asociación de Universidad Nacional de Perú, AUNAU, paykuna ña comunicadonkuta hurquykamullankuña hinaspa nichkanku leyman hina apakuchun elección. Leyman hina chaypaqmi chay ley universitaria de ley del SUNEDU chaykuna kachkan rikaw, estatuto, reglamento, chayman hina apakuchun nispa paykunapas nichkanku. ¿No? Incluso acción de amparo nisqantapas chay kay congresistakuna chay reeleccionta tanqachkanku. Ña chay acción amparotapas presentaykullankuña chaynapi chay extensión de mandato por reelección chay ama kananpaq wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Congresistas, ¿no? Wakiqkunaqa voto lograypi kachkanku kay apipistakuna manachiki chaypi piensachkankuchu rikaw. Y kaywanqa perdichkanku puntota rikaw wawqillaykuna pallaykuna, caso de los universidades, universitarios, haykataq universitariokuna kanku y tayta mamanqa familiakunaqa aunque mana universidadkunatachu kayqa afectan, sino SUNEDUta rikaw. SUNEDU es una instancia, ¿no? Superintendencia Nacional de Educación Superior Universitaria, paykunataqmi chay SUNEDU nisqanta universidadkuna wichqaqpas y universidadkuna kichaqpas. Aunque leywan kichakun huk universidad, pero SUNEDUmiki qhawan chaykunata funcionananpaq. Chaymi chay licenciamiento nisqanpas hamun kay universidadkunamanta, mejor dicho kay SUNEDUmanta, ¿no? Kay instituto o superintendencia, mana instituto, sino Superintendencia Nacional de Educación Superior Universitaria, SUNEDU, chaymanta hamun chay licenciamientos. Bueno, un punto menos para bancada del APP. Chaynallataq yachasqanchik hina hayk'aqtaq a veces yapyachaykunchik hinaspa pantarullanchik recibota pagaspapas o apachispapas tenqa ya yapyasqaykiqa yapyasqaykiña perdiqña kanki rikaw. Manaña kaqñachu imaynam recuperanaykipaq rikaw. Pantarullani nispa, oh, por error yapyarunki, chaqa ninku ankus noticiakunapi lluqsimun hasta 400, 500 tam yapyaruni por error nispanki, chaypiqa chay yapyanakuykunku riki hina chay locallapi riki chayna chanintaqa, pero a veces pantaruspa riki, por ejemplo pagachkanki telefonoykimanta, oh, bueno, telefononchikmiki saldo tukurun y a ver, una recarguita 5 solcitos nispa riki recargakunki. Apurawpi riki botonta ñupusqaykipi huk lawta ñupurunki y hukman mandarunki riki, aw. Otaq rinki riki aw namanpas kay locales de recarga nisqanman riki, aw. Tiendakunaman, bodegakunaman chayman rinki. Y numeroykita qunki riki, aw, hinaptin pantarus pero huk numerochata pantarun. En vez de 7 churananta unota churarun riki, aw. ¿No? O en vez de 1 churananta 7ta churaron, en vez de 0 churananta 8ta churaron, o chayna riki, aw, pantacharun riki. Riki ya imanankiñama ya pantarunkiñamiki. Ya no hay forma de recuperar tu dinero. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna kunan kay BCP, porque BCP manmi pertenecen kay Yape. Niykaramun riki, aw, kunanqa recuperawaqñam chay mana allin yapikita nispa riki, aw. O huk runaman Yapyarusqaykita nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kayqa allin noticia riki wawqillaykuna pallaykuna kay yape usaqkunapaq riki aw yapeyuqkunapaq aw porque kaypi niwachkanchik kay yapita kunanqa recuperawaqñam chaypam sutin reversión de transferencia. ¿Ah? Pantaruranki hinaspa huk law mandarunki riki aw ima rurasqaykipapas pagasqaykipichu o icha chay recargasqaykipichu o recargapususpaykichu huk lawman manda anki chaynapiqa riki aw chaynayuqtañamiki chay localniyuqtañami chaypi hikutaykunki riki aw. Aysisqa yapyara yapyarun chaynatinqa mana chay saldonchik chayamunchu ay. Pero kaqqa yapyasqay kachkan, a ver, nispa chaywan defendikurun, pero huk número, pero chay numerotan dictawaran nispa defendikurun qhari kayninkuwan wakinninqa riki aw. Entonces kunan kachkan reversión de transferencia, chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna qamkunapaq lliwpaq riki aw chay yapi usaqkunapaq hay reversión de transferencia bancarias. Qunqayta pantarurqanki yapiyaypi, ah, chay yapiyapaq riki aw yapeos o yapeas, bueno. Ah, son plurales, pero no, sutinqa riki yape. Entonces, imaynatataq chayta pantaruspaykiqa rurawaq? Ah, facil, así que kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Fácil challa. Pero kayqa wawqillaykuna es una buena noticia por una parte, pero trampachayuqtaqya rikaw, echa la ley, echa la trampa ninku rikaw. Mana kay seguruy seguruychu chay pantaruspayki yapiyaruptiki pantaruspayki kutichipusunaykiqa mana seguruchu. Mana seguruchu. Ah, kutispa kutichisunki mana chayqa manapas rikaw porque pipa numeron yakakunpas pimanña yapiyarunkipas. Hina Ayacuchopi kaqchu, Limapi kaqchu, Huancayopi kaqchu imaynaya. Riqsisqamanta nisqa, qampam qanmanmi yapiyaramusqayki kutichipuway nispa hapinki rikaw. Ah, aunque sea manaña pagasuyta munaptikipas imapaqmi yapiyamuwanki panta imapaqmi pantamunki. Ah, pantankuya rikaw. Imaynataq kay? A ver, chayta yachasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay huk rato rimaykusunchik chaymanta. Sichum qam pantarurqanki chay yapi mandayta hinaspas yaykunayki yapatawan chay yapi nisqanman. Musuqmanta rikaw. Wichqaykunaykiña yapi, ah, pantarusqani ahora. Bueno, wichqarunki riki chay. Chay aplicativota hinaspa kaqlla yaykunki riki wawqillaykuna pallaykuna. Yaykunki riki kay centro de ayudas nisqanman. Hina chayapipi kachkan centro de ayudas desde el aplicativo. Hinaspaykis chaypi chay centro de ayudapi ñitiykunki me equivoqué al yapiar nispa, rikaw pantarunim chay yapiaypi nispa. Ña kachkan churaykunallaña mana ni escribinkichu nada, sino ñupuchaykunki riki, ñupunallaña kachkan riki, botoncha rikaw, me equivoqué al yapiar. Solamente yaykuykunki rikaw kay centro de ayudas nisqanmi hina kay yapipi, chayna sutin kachkan rikaw, centro de ayudas. Chayman yaykuykunki hinaspayki riki ñitinki mayqintas sutilla kachkanña rikaw, chaypi lista riki yapyasqaykikuna chaypi ñupuykunki, paymanmi pantarurani chayta ñupuykunki hinaspa ninki me equivoqué yapiar chayta ñupuykunki botonchata, chayna rimaq kachkan. Hinaptinsi chay ratuchalla kay plataforma mandaykunqa chay yapyasqayki runaman. Taytay, hina plataformaña manaña qamñachu, sino plataforma hina kay internet chay aplicativoña. Taytay, pantaruspam riki kay número mandaramusunki yapita kutichipuya nispa riki ninqa. Hinaptin chay runa, chay runa warmichu qharichu ima runay kakunpas, pay riki allin runa kaspaqa kutichipamusunki rikaw. Chaypi ninqa riki chay mensajepi seguramente kutiykachipuya tanto montotam yapiyaramusunki nispa rikaw. Una sugerencia nisunchik. Tin chay runaña riki, bueno, a ver qhawaykusaq ciertomi kay monto chayaramusqa, bueno, kutiykachipusaya nispa riki kaqlla yapiamusunki rikaw, hinaptinqa Yapikita riki reclamakurunki chay qullqichaykita. Pero nichkantaq kayqa depende del destinatario, o sea, imaynallan chay chayqa chay runapi dependen, qharichu, warmichu, warmachu, machupayachu, imaynaya chay runa mana allin runa kaspaqa, bueno, pia ya pia kakunkipas, imapaqma mandamuwaranki nispa, ni contestankipaschu, ni yachaq tukunkipaschu, icha mana kutichinkichu. Tenga perderunki riki yapikita, pero a lo menos hay una oportunidad rikaw kaypi chay yapi kutichikunaykipaq, porque ñuqa nirqani reversión kaptinqa rikaw chay yapikichik automáticamente kutimunqa nispa pinsarqani upa pensamientoypi, pero mana chaynachu kasqa riki qatipaykusqaqa rikaw, porque chaypiqa imataq pasakunman karqa de que imata pagaruspapas reversión nispa kutirachikuwaq rikaw, mana chaynachu, sino pantarunki hinaptinqa chay chaqa nichkanchik centroñam yaykuykunki, chay yapiyasqaykiman yaykuykunki, chaypi botonchata ñupuykunki, me equivoqué yapiar, hinaspa chayllapi tukurun qampaq. Suyayllaña suyanki riki, a ver kutirachimunqachu, a ver kutirachimunqachu nispa riki chaqa nichkani allin qhari allin runa kaspa kutirachimusunki, yapiyayki riki kaqlla rikurunqa riki tanto monto rikaw. Pero sichu mana allin runa kaspaqa, ya bueno, mana riki kutichipamusunkichu, apakunqaña rikaw, apakunqaña. Todo depende de la voluntad del destinatario, nin wawqillaykuna pallaykuna. Voluntad de la persona quien recibió el dinero, ninraq wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan wawqichallay panichallay kay yapipas rikaw, pero por una parte allin noticia wawqillaykuna pallaykuna kay parteqa imaynanpi, porque mana kay kaptinqa iman pasakurqa perdeqñamiki kanki paqwaychataña. Perderunki ya, pérdida es pérdida ya, pues que imatañataq ruwawaq, ya no se puede hacer nada. Entonces pérdida es pérdida. Imapaqma pantarunki nisparaq rikaw. Sichum huk pantarapusunki, chay pantaqtaña reclamakunki rikaw, kikiki pantarunki, ya no hay forma. Ya no hay forma. Pero sichum kanraq riki kay reclamakunaykipaq hinaptinqa allinya rikaw, allinya riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mar rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, mar rimari. Chaynallataq riki yachasqanchik hina qayna punchaw tayta Pedro Castillota riki sentenciaykunkuña mana pruebawan, aunque runakuna rimachkanraq o principalmente kay Limapi medio de comunicación por golpista riki carcelman 11 wata mandaykurunku nispa por golpista, pero en realidadqa manataq chay golpeqa karunchu. Pitaq chiqap golpistakunaqa ña yachanchikña, ese es Congreso, Congresopi llankaqkunam chiqap golpistakunaqa, paykunam riki qallariyninmanta pacha mana llamkanantapas dejarqakuchu, mana chayllachu, sino cada rato riki huñunakuchkaqku, parlachkaqku vacancia, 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 chay vacancia rimayllam kakurqa Congresopiqa riki. Chayñataq riki chay principales voceros riki, tanto Norma Yarro, chaynataq Patricia Chirinos, no, chaynataq riki chay Fujimoristakuna riki, Marta Moyano, wakiqkuna cada rato riki rimachkaqku, ruwachkanchikmi, vacasunmi, vacasunmi, Keiko Fujimoripa hasta ikunkunapas lluqsimuchkan riki, imaynata ruraspapas vacanam kanqa, manaña atispankuqa maqtachata waqapakuspanku ya ejército, fuerzas armadas, golpe de estadota ruraychik nispakuna riki. Castilloqa mana riki en ningún momento nirqachu kay congresom harquyta munachkasqa, ya wichqarusaq kay congresota, mana nirqachu. Anque runakuna, periodistakuna, nirqaku riki Castillo wichqay chay congresota, wichqay chay congresista, wichqay, wichqay, pero chayta ñuqa nirqani, ese es un círculo vicioso. ¿Ah? Porque imataq pasakurqa chay puntata, chay PPK gana, PPK ta hurqurunku, Vizcarra asumirun. Vizcarra wichqarun congresota, huk congresota yuparunku, chay huk congreso Vizcarrata qarqurun, Merinota churarunku. Y Merinoñataq riki, Merino wañukun riki iskay muchachokuna. Paypas lluqsikurun, chaqa chay hukninta Sagastitaña churaykunku riki. Entonces chayna pasakurun, es un círculo vicioso. Entonces chay tukunanta riki kay ñuqapas niq kani, mana ñuqaqa kaypiqa niqchu kani, wichqay congresota, wichqay congresota wakiqkuna hinachu. Porque wichqarunman karqa congresota igual kutikuykunman karqa congresistakuna más caprichón igualito hubieran hecho, continuado con este problema. Porque acaso Vizcarra congresota wichqaruptin chaywanchu tukururqa manamiki. Chay hamuq congreso kikinta qaryarurqaku wawqillaykuna palaykuna. ¿Ves? Entonces un círculo vicioso, círculo vicioso imaynina mana tukuq ya, mana tukuq. Castillo wichqarunman karqa congresota, kaqlla congreso eleccionman yaykunman karqa y kaqlla chay congreso problemata ruwanman karqa y mana tukuy kanman karqa. ¿Ah? Pero kunanñataq riki mana chay congreso wichqarusqanpi iman pasakurun. Castillota riki waqachichkanku y llaqtantinta waqachiwachkanchik riki, llaqtantinta, incluso becariokunapatapas chay qullqichanta chaqay kitarapunkuña. Son más de 20,000 o 200,000 becarios, ¿no? Chaynam kasqa. Entonces, kaypi ña especialista nichkanña kay Celis Mendoza, paynin rikaw kay Estado Constitucional de Derecho nisqanpiqa, imaynas chay delito rebelionqa o conspiración y tentativa nisqanqa imaynas. Chaypiqa nin paypa nisqanpi hinaqa kanansi chay capacidad operativa real kay Estadota sachakuyman churananpaq. Como en caso de Antauro. Antauro misqa delito rebelionta rurarqa porque payqa riki Andahuaylasota ruraspan chaypi Andahuaylasta munaychakururqamiki. Andahuaylaspi karqa huk enfrentamiento riki antauristakuna llaqtata riki dueñoyarqaku, incluso chay comisaría nisqanmi yaykurqa, comisariokunata riki presocharurqaku, era eso, pues, una rebelión. Pero caso de Castillo, tema de conspiración, porque por conspiración wichqarunkuqa uchku wasipiqa. Aunque wakinqa nichkanku por golpe de estado, golpe de estado, pero ya medio de comunicación qawanki ima sutiyuqtapas kay prensa limeñata por golpe de estado nispa rimachkanku. Pero manam golpe de estado anchu uchku wasiman ripuchkan, sino delito inventado, conspiración. Chay conspiracionqa existinmi constitucionpi, wawqillaykuna palaykuna, pero en realidad riki mana Castilloqa rurarqachu chay conspiraciontaqa, mana rurarqachu. Porque rurananpaqqa necesitaba imatama parlaykuspayki, liykuspayki chaypaq karunqa conspiracionqa. Mínimo riki policiakuna, aunque sea manaña llapachanwanpas, riki, aunque sea Castillopa cuidaqninkuna kachkan riki, chay policiakuna, aunque sea paykunallawanpas, ya, qamkuna, qamkuna cuidaykuwankichik, ñuqa golpe de estado ruwasaq, eso se llama conspiración. Pero mana armayuq, mana bala, incluso chaqay por delito de golpe de estado mik apaykunkuqa, pero may chay golpe de estado funcionarunchu. Mana funcionarunchu. Kaq especialistapas nichkanña mana chay funcionanchu nispa rikaw. Y chaypi ña especialistakuna nichkanña kay allinña, allinmi sentenciarunkuña porque chayqa ratuchallam tukurunqa, incluso kimsa watapi lluqsikaramunmanña nichkanku, incluso ñam lluqsirunqaña nispa wakinqa nichkanku, pero yo sé que kay congreso, kay atiysapakuna mana kacharinqakuchu rika, seguramente apelación, apelación chaykuna kanqa rika. Ña ninchikña kay wichqaqnin juezkuna qullqitam chaskikuykurqa, hinaspa miki chay trabajochata riki ruraykunku. Incluso kay trabajo ruraqqa son jueces provisionales, mana ni jueces nombrados paschu, wawqillaykuna, solamente son provisionales. Entonces provisionalkuna chaytaqa ruranku, trabajochata riki ruwaykapunku kay atiypi kaqkunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna, atiypi kaqkunapaq huk trabajochata riki ruraykapunku. Y chay trabajochata ruraykapusqankurayku riki kunan Castillo riki uchku wasipi tiyachaykunqa. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna riki chaynam kachkan kay Perú suyunchikpi. Especialistakuna nichkanña, achkaqñam nichkanku rikaw kay asunto maykamaya rinqa chaytachik analizachkanku rikaw instancias internacionales nisqankunapas posiblemente wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki wawqillay panillay kay programallanchikpi mas rimari chaynallataq kay mama Delia Espinosata riki Congreso inhabilitachkan chaymanta kay Colegio de Abogados de Ayacucho rimariykamun hinaspa kay pronunciamientota hurquykaramun rikaw Colegio de Abogados de Ayacucho y seguramente wakiq colegiadokunapas hurqumunqaku rikaw. Y kaypi nichkan riki rechazanchikmi chay inhabilitación de Delia Espinosa y denuncia de asalto constitucional. Colegio de Abogados de Ayacucho nin riki kay inhabilitación por 10 años kay mama Delia Espinosata chayqa es ilegal. Chayta kay Comisión Permanente Congreso aprobaykurqa y chaymi nichkan riki es desmedido y arbitrario y selectivo. Chaywanqa organismos internacionalespas pronunciakamunqa seguramente porque chayqa riki una persecución rikaw porque Delia Espinosa atipakurqa rikaw ñuqa kutiylla kutiykusaqqa kantumantam llapa chay denunciaykunata puririchiyta qallaykusqa namanta kay mama Boluartemanta qallaykuspa rikaw congresistakunapas pachak congresista kachkanku denunciasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ama denunciachikunankupaq inhabilitachkanku rikaw. Ese golpe de estado mama Delia Espinosa ña nirqanchikña kaypi kay programapi pay chayllaraq chay problemaman yaykuptin ima imatataq nirqa golpe de estado este dictaduram kayta munachkan nispa rimarqa rikaw. Y kunan payta chay inhabilitanku riki kay comisión permanente hinaptin imanintaq chayraq rikaw ha habido golpe de estado, golpe de estado. Desde Castillo hurqurusqankumanta pacham golpe de estadoqa karqa y poco a poco institucionninchikkunata dueñoyayta qallarirqaku. Imapaqtaq chay dueñoyachkanku kay paykuna riki fraudewan gananqaku kay hamuq eleccionpi kay abril killapi hinaptin riki chay institucionkuna sayapakunqa riki. Y fraudinku mana qispiruptinñataq paykuna ninqa riki fraudim karun, ha habido fraude, fraude, fraude nispa rimakachanqa hinaptin chay institucionkuna pawamunqa riki hinaspa si fraudim karun, fraudim karun nispa riki chayta yanapanqaku riki chay fraude rimay qispinanpaq. Porque kay elecciones 2021 nisqanpimi que mana pipas kasurunchu riki kay fujimorismota. Entonces kay eleccionpi gananankupaqmi riki kay llapa institucionkunata riki dueñoyachkanku wawqillaykuna palaykuna. Chaymiki paykunapa rurayninkuqa. Pero ña kay inhabilitación de Delia Espinosa rimamuchkanña relatora de la ONU. Relatora de la ONU preocupasqa kachkan riki imaynamá kaytaqa rurachkankichikqa nispa riki ña rimamuchkanña wawqillaykuna palaykuna. Relatora de la ONU. Y seguramente chay Human Rights nisqan chay institucionkuna ukunapas seguramente kay kay punchawkuna rimarimunqakuña riki wawqillaykuna palaykuna porque claro y claro y qhawakun riki wawqillaykuna palaykuna mana riki kaypiqa ni pakankupasñachu ni disimulankupas-ñachu. Y chayna kachkan riki yachasqaña chayqa wawqillaykuna. Kunan tiempoqa no sé tiempo cambiado wakiqkunapa nisqankupi hinapas wawqillaykuna palaykuna Mana ñuqallachu cuentata qukuni, seguramente qamkunapas hukkunapas. Kunan kay tiempopim wawqichallay panichallay, kay último tiempokunapi runakuna qawachikuchkan imam sunqunkupi kasqanta, imam kaqta. Sichum corrupto kanku, total corrupcionninkuta qawachikuchkanku, qarawyakuykuspan manaña pinqakuyniyuq. Mana kayqa kay Perú suyullapichu qawachkanchik kaqayki Estados Unidospipuni con Donald Trump. Qawachkanchik wak Israelpi con Netanyahu. Qawachkanchik kay Ucraniapi con este Volodymyr Zelensky. Y chay allin runakunapas igual qawachikuchkankutaq imam kasqankuta. Kay caso de Bukele. Bukele rika, oh, allin qawasqa kachkan. Ayta AMLO rika, AMLO, y kay mama Sheinbaum AMLOpa reemplazo. Caso de Petro. Pero, o sea, extremo, extremo rika, totalmente politizado. Incluso huk law llaqtakuna kay ñuqanchik lawmanta rimachkanchik rika, pero huk lawkunapi qawasunchik igual wak India lawpipas. Mana India lawpichu kay África lawpi nisunchik, África lawpipas igual qayninpalla ganaron rika panichanchik eleccionpi. Paypas igual riki, payqa allin allin warmi chay ganaron al 100% wan. Y payñataq kutirikun llapa kay poderes del Estado nisqanta. Llapan kallpanwan kutirikun. Entonces mana disimulay kanchu, es total extremo, extremota qawachkanchik kay runakunapa sunqunta wawqillakuna pallaykuna. Sichu un defensor kaspa ojo cerrado, defensor, defensor. Mana riki, bueno, paykunapas runamiki, runapuraq parlachaykusun ya, a ver, vamos a poner punto intermedio. Cabildoykusunchik ya, manan chayqa kanñachu. Kay Perupi qawachkanchik kay Congresowan, kay Fujimorismowan, y huk lawkunapipas hukkunawan qawachkanchik. Por ejemplo, caso de Argentina, chay Milei, Milei es otro extremista, maqtachata rima, con los comunistas yo no quiero saber nada, ni con Rusia, ni con China, nispa, rikaw. Yaykurullan, hinati qullqi kanchu, hinati hakapakullan. Donald Trump marin, Donald Trump qullqichata yanapaway, kanchu qullqi papacha niykaramun. Kunanqa imata rurasaq, ruegasaq ya Chinata, chinakuna pampachaykullay, politicapi chiki, campañapi chiki rimallarqani nispa. Incluso Argentina ña riki chay BRICS ukupiña kachkanman karqa, Milei riki cosechachkanman karqa como BRICS, Argentina. Pe sunsu runaya riki, hinaspa chay BRICSmanta, manam BRICSkunata munanichu, yo no quiero saber nada con comunistas ni. Kunanñataqsi Chinata ruegapayachkan y China ña aceptarunña, China nichkanña, ñuqallam único yanapaqniki kachkani nispa. Chaynan runapa sunqun riki wawqillaykuna. Manaraq ripuchakuchkaspa kachkanraq willakuykuna, kachkanraq willakuykuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Imataq pasakuchkan kay llapa extranjerokunatan kay gobierno riki qaryayta munachkan. Por una parte, allinmi wawqillaykuna, pallaykuna, chay parteqa porque kay extranjerokuna a veces sasachakuyta apamuwanchik, pero chaypipas kanantaqya chay humanidad riki, amataqya paqwacha chay Donald Trump hinaqa riki, odio a todos los extranjeros, paqarin chaykunamanta rimasunchik, a todos los países tercermundistas no quiero saber nada nisparaq riki, qullqin kasqanmarayku chiqniruña wakchakunatapas. Pero imataq pasakuchkan kay Chilepas qariyamuchkan riki llapa migrantenkunata. Hinaptin riki migrantekuna chay mana documentoyuqkuna ripukamuchkanku kay Peruman, Perupiñataq kay Tacnapi riki harkarunku. Manan Perumanqa yaykumuwaqchu nispataq riki hinaptinsi chay lindapi kunan punchaw protesta miskirirun wawqillaykuna pallaykuna. Chay carrokuna purichkan riki Chileman richkan, Chilemanta riki hamuchkan kay Peruman, chay puriq carrokunatas harkarunku kay zona Santa Rosa nisqanpi, chay Santa Rosa kachkan linda riki, Chayta chimparunki chaka hina kachkan riki, oh, linda, pero mana chakachu, sino hina kayna imaginario chakallay riki, aw. Entonces, waklawpiqa kachkan ya carabineros chilenokunaña, kaylawpiqa kachkan ejército peruano riki, aw. Entonces chay lindapis riki yarqaymanta mana imayuq kachkanku chaypi llapa venezolanos o extranjeros entre frontera Perú y Chile wawqillaykuna pallaykuna. Perú mana yaykumunanta dejarunchu, Chileñataq qariamuchkan paykuna ripukamuchkanku hinaspa nichkan riki yaykuchiwayku Perú, yaykuchiwayku Perúman nispa y Perúñataq mana munachkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kunanmanta, kunan tutamanta kay Tacna yaykuykun estado de emergencia migracional nisqanman wawqillaykuna pallaykuna. Estado de emergenciaman por tema de migración lindapi kasqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi llapa chay migrantekunañataq nichkanku rikaw, bueno, yaykuchiwanaykiku manachaq kaypi riki protestapi kasaqku nispa rikaw, chaysi riki kay kunan ministro riki rirunña chayman, kunan kunan punchaw rirunña hinaspa kunan incluso kunan rato qhawakachakuchkan chayta rikaw, chaypi chay migrantekunata qhawachkanku riki mana ni ispakunankupapas kanchu, mikunankupapas kanchu, yaku tomanankupapas kanchu, seguramente chaykunata qhawaspaqa yanapanqa posiblemente rikaw, yanapanqa. Pero chay migrantekunaqa munan riki llaqtanman kutichakuyta. Seguramente wakiqkuna kanku colombianos y mayor parte riki venezolanos y quizá huk iskay riki ecuatorianokuna kakunpas, pero mayor parte venezolano rikaw. Kay venezolanokuna chayna purinanpaq pitaq huchayuq ña ninchikña Estados Unidos mi huchayuq rikaw, chay con su famoso bloqueo de Venezuela rikaw. Chay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay lindapipas. Con eso ripuchakusunchik pasachakusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Urachanchikpas chayaykamunñam riki ripuy ripuycha rikaw paqarinkunaña riki masta rimarichkasunchik riki chay temas de política internacional, chay geopolítica nisqankunamanta rimarichkasunchik y kachkan riki mas rimaykuna. Chaynaqa paqarinkama tutamantakama ña paqarinqa sawa punchawña ripukullani. Tukuykunña rimarininchik, rimarininchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.